salam vang chu amel nisa hung sohdoh a, sun nisa kichai a, nilhang kai, nilhum pon jong kigamlat jep tho nalai dinmun. Hijongle a-o hi achul nai pon. Kuki nam sunga dinga jaithem tah inei u, golu tah ahin. Hiche chu ivangphatna u chu Saikul gamkai sunga Molphon vangkho mi ahin. Hijeh chun ivangpha mama jing uvin, tuchung Second Idol a hin achanu tosotna dinga chu ama jong hung kalsong hitei ding hi katahsan in, chuchung chon chun eiho jouse ngailutna jal, lhang sunga thil kibol khat tosotna dinga hung kalsong ahi kahet jeh chun kipa thu kahin sei kit in, Sir, Sir nati jing kati na. Ajeh chu Sir title hi koima kimopi thei lou ahin. Vahchoi lasah lam hijong, chule joldei lasah lam hijongle, ichan kihap khat nung ahita jeh a chu title Sir hi kahin pe ahin. Tunia kahin doh nom chu hile, itia hi la nasah pan ham? La kiti hi keima hi 1998 kum a pat a hi la kahin sah pan ahitai. 1988. 88 ti ba hi, 85 ma sah pan, kasah pan ti nai. Okay. Pu Michael Lunchaholoi toh contemporary ana hi pen, lasah lama golu tahtah inei ho jong dam, idamsah nom uvin hinkho chu eiho khut a um ahipon. Amol lem jong aum tan, tunin ama jong ilah uva dam leilei jong nalai in ivangpha uvin, Pathen in damsotna jong napeh hen lang. Kahin doh kit nom chu hile, joldei lasah lam panga chu nasatah a lunglen la ti loi jong aumin na. Hichea chun nahinkho phat tampi nana pe ahin. Tunia jong hi nahung dingdoh chun hiche ho chu nasa dem kati tho ahin, ahinla Pathen vahchoi lasahna pan nahinla, Pathen vahchoi lasahna hi itia chu nahin sah pan a hinkho kikhelna nanei a, Pathen vahchoi lasah lam pang hi nahin sah pan na iti kum vel chu hung hita dem? Lunglen la mai tao te, tamjo lunglen la ana kisah in na. Gospel rap a hi ngah khetchet nei jong chu lang kana, isi ba ijo kisei tan Pathen in ngaidam tan tin. Khetchet chu ana kinei in ahin tin, la hi a condition chi dan hi kavetna le, aphat dinmun kahet, aphat dinmun kalupsah e. Ajeh chu lungkhat a lasah khat kahi tah jeh chun, hoilai khat a chu gospel la, ahilou le lunglen la kana sah na chun, gospel la sa ding chun intip ding le gospel la kasah ahi na. Gospel la ahilou le lunglen la kisah na ding a chu, intip lunglen la kasah kit ding ahi. Hijeh chun Pathen in title khat eipeh a, ong eita eipeh hi chu namsung uva hi la mansah thei ding dinmun a aman eipeh jeh chun, amasan a Pathen kathangvah kit in, aban kit na jong kei chu kihetchetna kiti le Pathen a kona kihinan, Pathen a kona chu hichan gei kipha hi ti chu kena, ama jamona man chu ehipouvin. Lasa mi kiti chu saote ahilou le, khonang gampam ahilou le, foreign lang kai hitan tin, Hindi te ahilou le English te, jat jat tamtah abol uvin. Amaho hin, adinmun apohsah uvin ahi ti chu, keiman kaga nom kit in ahi. Okay, tua kadoh be nom khat aum kit in. Lasa khat hina, lunglen la request jong le kasah jing, Pathen vahchoi la sah jong le kasah jing e nati na pa kon chun kahin doh nom aum na. Hoilai la hile, inam sung u hi Christian nam ihi tauvin. Camp inei teng ule, crusade ibol teng ule, speaker ho khangthah ho nahadoh jing, love song sah khu chonset ham ti ho chu, mi tampi nadoh jing khat chu ahin. Hiche dinmun a hin nangin jong, ipi ngaidan nanei em? Ajeh a nasei toh chun kilou, kijoi tho ahin na. Min hiti chun nadong tale ipi nadonbut dem? Ngaidan ti chu, kei lunggel, kei ngaidan a vang chun, hijeh a kasei chu ahi mai jing in. Kasei be ding jong kahepon, nang kana sei ding a chu. Kei vang chun lasa kahi a chun, love song jong, ahilou le, lunglen la jong, sah khop ding ding. Tua kong khat in nam dang khat chu, non jong hethem diu hin, gospel la langa che ho hi, gospel la langa che ho kei ho hi, pengthah ahilou le, kihetchetna, right khat, bang khat ti dam, dignity khat anei uvin na. Love song athet tabang aum sah uvin. Hikin kadei. Adih poi kati chu, ipi ham tile, kei ju le sa mong mong a hinkho kivailhah title nei pumpum a sah vang chu kadei poi na. Eima chu ithen jing phot le, Pakai in, keima kathen jing bangin nangho jong then jingin um un, ati banga chu. Ju le sa kimanchah, ngol le sa, ngolna imanchah lou phot le, love song jong sah mo poi ti hi, keima request ahi. Chuchu ken jong kapom ahi chu. Ahethem lou tampi um ding ahin. Love song iti ding le ipi pen ham. I lau tampi love song iti ho hi, Song of Solomon sunga kimu sanga bu theng jo tampi um chu. Hia chu love song iti le, love song chu eihon ihetthem lou jeh uva chu asil abai gel u hin. Mihem khat hina a ilunglenna, ilungnatna, ilunghalna kiti sah ding chu ipi asetna um ham? Asetna umlou hi. Na la a bu chu mi suna thei, mi dotna, mi seisetna, mi demna kiti hiche ho chu ahile vang chu ahile, hiche chu koima kitilkhouna thei jong ahilou ding jeh chun aphachom ponte, ti chu kei ngaidan ahi na. Hijeh chun tua chun keini nupa in, nupa jaila tampi kasem ho hi kimkhat lou in, jat chom bia la jong um mai thei tin, ahinla nupa khat hina kingailutna kona, Pathen nai be chehna ding, Pathen loupina phondohna ding lang pa hi chu ken jong nasatah a kagel kho ahin. Hiti hijeh chun tuni hin hilai muna nahung kalson a la neisah peh nau kipa thu kasei u toh kilhon in, asil a min gel hin, committee hin final ni le hin, tang sunga hitobang golu um ho hi min phah ding ti chu kagon u ahin. Tunin nang nahung jia, nang nahung phat na keihon amo seisei dan kon nagelpeh hiuvin lang. Nei ngailut jeh uva midang sanga gelkhoh tah nahung chu ka acknowledge uvin kakipapi uvin. Hia chu final ni le nang jong busi ve in lang, ipi lang dammo jong le chun hospital a naki admit lou phat le nahung a la neisahpeh kit diu hi committee in kan tem uvin. Hijeh chun Sir Mang kan request a nom e, ama hin lunglen la lang banga ipi la hi tampi ihetsau ahi hijongle, la ama hin adeisah khat chu malan deuva, iging lou a jong asah thei jongle, track toh kitoh a ipi jat kai ahung theina ding chun, la khat in request peh uvin tin, Sir Mang. Kipa umin, ken jong Pu Thangjalen hi angaisang loi khat in, tunin, ken cha phat le hela, hilai Second Idol ibol nauva, hin hatpi jeh un ama chunga amasapen kipa thu kaseiyin, ken la kangainom khat chu ahile, kahinkho hi. Chikhu lungset tah in sahpeh leu ti chu, keima kona teng le committee ho kona dei le dei. Kahinkho hi, kei chun mil din nalom poi, kanti kigot thim le, Sir pa chu, ama ding chun kihonpi lang chule, nangin na testimonies la khat na. Tunia nasah tabang ho khat chu, jong kigong ding, la ni kigong ding. Hiche final nia nang hung na, chena, nang sponsor dingin Pu Hejang la in neipi jong gonsa na umin. Hijeh chun amani chu ka kipa thu seina kon pe mite. Kipa umin, tun la aban, ina che jom diu chu jou teng le aphat dungjuiya, houlimna ho jong hung um ding. Hilanga kahung kichep dan hi driver pa na deidei bou hin time kan calculate le. Hia chu kahin vailou hin, ajou teng le jury ho jong 1 to 10 comment kipe louva, ti kiphatlam na umlou hela, phante kati ti teng le, namin u kan sei le, thudong dingin ahiloule feedback pe dingin, gontup sahna nang uvin lang.